kyakĩtĩka. Tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na kwĩsĩla vaya YouTube nĩ Mũtongoi TV, Stock FM Official, na kwĩsĩla Facebook nĩ Mũtongoi TV. Kwa oyu, twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete wĩto. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Minista wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Daniel Yumbia, kũtia wĩa kwa itumi ila ũtanaweta. Maminista atano olote kũthũngũlũlwa nĩ nzama ya mbunge nene ya ũandĩkani. Kalonzo Musyoka kũthingĩlĩla kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla ũneenany'a na President Ruto. Na MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa kwĩtya ũekeo kwĩ ene nthĩ ayenda matuumany'e mũuo. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Terry Mwende. Na ĩndĩ ve ngewa tũendee na kũkuĩa yo, na nĩkwĩtha twĩkũnengeleelye ĩvinda ĩte yĩasa, nĩ maũvoo ala tũmanengete wĩto mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, ũla nĩ Daniel Yumbia, nĩwatia wĩa. Minista wa maũndũ ma ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Daniel Yumbia, nĩwatia wĩa, na ĩndĩ aineena na andĩki ma maũvoo, ndananengane itumi syake sya kũtia wĩa. Kũu nĩ ngewa yakĩtĩka masaanĩ aa ma wĩoo. Daniel Mwangala nĩwaendee na kuua o na yavya, nĩtũkĩtha ndiũnengelele yo ĩmwe kwa ĩmwe. Ĩndĩ maũvoonĩ angĩ nĩ kana MCA wa wodi ya Matuu, Judas Mbili Ndawa, nĩwamenda ene nthĩ kĩsionĩ kĩu kũkwatĩlĩĩla mũuo kũu, ayĩtya ũekeo kwĩ wanda kuma kwĩ mũndũ w'onthe etha amũvĩtĩsye. Ndawa eweta ũvungũlu wa mũuo ũla ũnekũmbĩlile kĩsio kyu mũthenyanĩ kana mĩthenyanĩ mĩvĩtu ta ũndũ ũte wa kũtaĩa na ta ũnatiie ene nthĩ aingĩ na via. Aineena na atandĩthya sokonĩ wa Matuu, Ndawa nĩwamenda ene nthĩ kũsũvĩa kĩsio na kũkwatĩlĩĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Aineena na atandĩthya sokonĩ wa Matuu ĩtina wa kũvingũa mũlati wa kyoo kya soko, Ndawa nĩwamenda ene nthĩ ma Matuu kũkwatĩlĩĩla mũuo. Aiweta kĩsio kĩĩ ta kĩneekũmbĩlwe nĩ wia kumana na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ila inakũsĩĩwe syumwanĩ mbĩtũku. Kĩla kĩneethĩwa vaa Matuu, nĩenda ũneena kwa ũkuvĩ. It is very unfortunate Matuu ĩtĩnavikie state ĩsu. Na kyu nĩ kĩndũ kyaĩte ũlaanĩwa nĩ kĩla mũndũ. Lakini nũndũ syathĩ na mavinda onthe nĩ syaũ? Twĩtĩkĩla kĩla kĩneekie ata? Na tũivoya andũ asu nĩ kenda ala maneekie kĩla kĩthũku, Ngai amonie mekaya kĩla kĩkw'a ata? Tyo w'o? Nyie ndikwenda kũea ngewa. Nũndũ makũlyo aa nĩngeĩkũlya, ndinesa ona answer up to now. Kĩla kĩtuma kĩndũ kĩondoka, kĩkai nginya kwa mũndũ, kĩkanange malĩ ya mũndũ. Kiko ndinekĩkwatya, tyo w'o? MCA Ndawa eweta syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ila inekũmbĩile soko ũyũ ta ite sya kũtaĩa, na vala weetya ũekeo kwĩ wanda aketha avĩtĩisye ene nthĩ kana ũmwe wamo. Lakini ndio mũndũ. Kana nĩ malaika? Nĩ malaika? Ndio mũndũ. Ndio nĩ make mistake. O ta mũndũ ũla ũngĩ. In case ngeva navĩtĩsye mũndũ. Ngeva navĩtĩsye kyaũ? Mũndũ. Eh? Mũndũ. Andeke. Amen. Eke ata? Akweke. Eke ata? Akweke. Ĩĩ, na andũ angĩ maikasave nũndũ wa Ndawa. Tafadhali. Na nĩkũlya kwa ndaĩa kĩla kĩneekiwe kwakwa. Nĩvoya Ngai kĩikaaĩkwe kwa mũndũ ũngĩ. Amen. Ti sawa? Kĩikaaĩkwe kwa kyaũ? Kwa mũndũ ũngĩ. Kwa mũndũ ũngĩ. Andũ ala anake ala maũthiũũka mayĩka syĩndũ ila mekwĩka. Isu nĩ syana sitũ. Kana ti syana sitũ? Syana sitũ. Ti syana sitũ? Na nũndũ ũu nũneekiwe na tũtũngwe ĩtina. Tũkĩte kwasya, emba ĩvatonyeka. Syana isu nĩ sya Matuu, na itũ tĩ ma Matuu, na tĩsũvĩei Matuu yaũ? Ithyonthe. Nĩ kenda tĩkale na kyaũ? Tĩkale na mũuo. Kĩla kĩ maana nĩ kyo kyu. Na nasya, in case, no ndi malaika. Mũndũ nũvĩtasya ateka ata? Ateka ata? Ngeva navĩtĩsye mũndũ. Nĩeke ata? Ona kwa Ngai ti awaumbũla. Nĩweka ata? Waumbũla weka ata? Yena umbũla ve ngũsĩ. Ĩla umbũla ve ngũsĩ. Eh? Ngemba ndithĩnw'a nũndũ wa kĩndũ neekie, nĩke ata? O ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ kũsũvĩa kĩsio, aithingĩlĩĩla vata wa kũvoyanĩa na kũvoyea isio o vamwe na nthĩ ya Kenya yonthe. Nĩasya no mwona syĩndũ ila iendee. Na iendee vaa Matuu voka, iendee Kenya yonthe. Ti ũw'o? Nendaa ũmũkũlya kwa ndaĩa, mwathi o kyumwa kana mwe mĩsyĩ kwenyu, tĩvoyei nthĩ yaitũ. Ti w'o? Ya Kenya yĩmbwe na kyaũ? Tĩvoyei kaũnti ya Masakũ no yĩmbwe na kyaũ? Tĩvoyei Matuu yaitũ no yĩmbwe na kyaũ? Yĩmbwe na mũuo. Nĩ kenda wĩsĩthya andũ maitũ mathũkũma mate na wia na mate na wasiwasi. Ti ũw'o? Mũndũ wĩ na wia, mũndũ wĩ na wia ndesa ũconcentrate wĩanĩ wake. Ti ũw'o? Mbii, ũkalilya mbii, mbii inoa, na ile aonoa, nũndũ kekalaa kesĩ, kaisaa kataathwa. Ti ũw'o? Kana kakekwata, kakoawa. Ti ũw'o? Na nũndũ wa wia ũsu kaisaa kakekata, kakanoa. Nĩenda andũ makwa mekale mate na kyaũ? Mate na wia. Kĩndũ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Minista mũveani wa kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Consolata Mũtĩsya, nĩwenda asyai kũtetheanĩsya kũkwata mbau na kwaĩlya kĩsomo kya CBC. Consolata aweta kana kĩsomo kĩĩ kĩna mĩsingi ya kũea inengo sya syana nini na ila, kana inengo ila ikatetheesya kwaĩlya ũnĩ wa amanyĩw'a. Aneena kĩĩ nthĩnĩ wa ũmbano na asyai na amanyĩw'a ma ECDE ma sukulu wa Tala SA kũya Matũngũlũ nthĩnĩ wa mũvango wa kũkwata mbau amanyĩw'a aa na ala manasindie nthĩnĩ wa mathaũ ma wini na meteele kũthi na mbee mathaũnĩ ma Nationals kũya Eldoret, kauntinĩ ya Uasin Gishu, maũndũnĩ ma wini kyumwa kyũkĩte. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Minista Consolata Mũtĩsya aweta kana ve waĩlu amanyĩw'a na syana ila syĩ inengo kĩvathũkany'o ikwatwa mbau na mũno mũno kwĩsĩla kĩsomo kya CBC, kĩndũ kĩla kĩtonya kũtetheesya mwĩana woo na mũno mũno ĩvinda yũkĩte. Asyai nĩngũmakũlya mũno ma Masakũ, syana ta ii sya vaa sisindie nationals syĩ nini, nĩ kĩndũ kĩseo nũndũ nĩ kwonany'a kana ithyĩ nĩtũkwatĩĩe ũla mũvango wa CBC, competence based, kana syana ii nitonya ĩtha syĩ na talents tofauti, ti lasima syĩthe syĩ ũveanĩ wa masomo peke yake, talent ya extracurricular. Nĩ kana kana ketha nĩ ka gifted ngalĩko ya mathaũ, kana ku kakuzwe kaendee ketw'ĩka mũndũ mũnene ngalĩkonĩ ĩsu. Nĩtonete andũ aingĩ mai benefit kwa talent syoo. Nĩtonete musicians, nĩtonete actors, nĩtonete graphic designers. Syana syakwatie ngalĩko mũvea ũmwe na syaendeea, na especially nthĩ sya nza. Na nĩkyo kĩnookie kũu kwitũ Kenya twavanga o naitũ tũ embrace CBC, nĩ kana syana sitũ nasyo syĩthe no itonye kũfaidĩka kwa talent yoo ila Ngai ũmanengete. Ũtavĩ weta kana mũvea wake kauntinĩ ya Masakũ maũndũnĩ ma kĩsomo nũendee na ũkwata mbau syana nini sya ilasi sya ECD, na mũno mũno kũinenga lĩu na yĩia ya mũvango ũla wambĩlw'e nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, no kana kũĩkĩĩthya kana ũtalo ũla ũendee na kwongeleka masukulunĩ nĩwasũvĩka na kĩsomo kũendeea na ũlũngala. Tũngĩa Her Excellency Madam Wavinya Ndeti mũvea mũnene mũno nũndũ wa flagship project yake ya feeding program na milk program. Nĩtwonete masukulu maitũ ma Masakũ, syana sya ECD syonthe nĩinyusaa yĩia twice in a week, na ikaya lĩu, mũsele na mboso kĩla mũthenya. Na nĩtwonete syana support isu nĩyĩkĩte nesa. Syana siyũtĩĩa sukulu, namba sya syana ii nĩsyongelekile vyũ. Tũyambĩĩa twaĩ 37,000, na yu syana nivikĩte 42,000. Kwoou yu nĩ ĩtambya ĩseo syana sitũ syonthe syĩ sukulu, nũndũ syana mbingĩ inaendaa sukulu, lakini yu nũndũ wa lĩu na yĩia nĩsyendaa sukulu na iitĩaa sukulu. Na kĩkĩte nesa nũndũ o namo asyai nĩmathyũmũĩte wĩa wa ũmantha lĩu na makeka maũndũ angĩ nĩ kana tũtimize chakula mezani, pesa mfukoni. Ũũ wakwatwa mbau na atongoi angĩ kĩvathũkany'o, va mwalimũ wa sukulu ũyũ na ovisa ũla ũngamĩte isio syonthe sya Matũngũlũ, ala mendekethya maũndũ ma vata nthĩnĩ wa kĩsomo, na mũno mũno kũkwata syana mbau ila syendee na mathaũ kĩvathũkany'o isionĩ ithi. Ũmũnthĩ nĩtũkie vaa Tala SA Primary School, twetete support ya governor witũ, Her Excellency Madam Wavinya Ndeti, ĩla ũnenganie syana ii sitũ sya ECD vaa Tala, nĩ kana moke mathi masindanonĩ nationals kũũya Eldoret. Nũndũ syana ii ninasindie kuma zonal nginya regionals, na yu maĩle ũthi nationals. Kwoou nĩtaete support yoo ĩla ĩnenganĩtwe nĩ governor, nĩ kana syana ii si facilitate-we, nĩ kana si manage kũthi mathaũnĩ asu. Ninyie head teacher wa sukulu wa Tala SA. Na kwakwa nĩ kũtũnga mũvea mũno kwa ngavana kwĩsĩla ovisinĩ wa waziri, ala mokie na timu yoo kũ represent Her Excellency. Twĩtũnga mũvea mũno nũndũ ithyĩ twĩ kĩvindunĩ. Ĩla tũnamanyie syana nisindie, nĩtũneewie mũyo, ĩndĩ twakwatwa nĩ kyeva nũndũ nĩtwĩsĩ kana tũitonya kwona transport ya ũthi kũya Eldoret nũndũ nĩ vaasa, ve na mbesa mbingĩ. Twĩna mũvea mũnene vyũ kũla kwĩ gavana waitũ, Her Excellency Madam Wavinya Ndeti, nũndũ wa ũkwata syana sitũ mbau ila sya ECD sya vaa Tala Township, nũndũ wa kũthi Eldoret na kũsyoka. Gavana aendeea na kwĩka nesa. Waswahili walisema, "Tenda mema, nenda zako." Na nĩtũnga mũvea gavana nũndũ wa kwĩthwa naitũ ewa ĩtũkwata class kĩseo kya ECD class, nũndũ no twĩsĩ ECD nĩyo devolved. Masomo ala angĩ mayũlangũ meo nthĩnĩ wa national government. Gavana tũnenge class kĩu, ĩtũendeea kũkwata kw'oko, na ĩndĩ Matũngũlũ ene nthĩ, tũsũvĩe mali ila twĩ nayo, na project sya county syonthe ila syĩ isionĩ sitũ, tũsũvĩe tũiketĩkĩle syanangwe. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Ngũlũnĩ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũkwame kaũntĩnĩ ya Masakũ, na ĩndĩ twĩsyokea ĩla livoti nĩ kũtavisya kana Daniel Mwongela nĩwendee na kũmyũa yu nĩ yavya. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, Daniel Yumbya, nĩwatia wĩa. Ana kana avithũa kĩ nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo, na vala Yumbya ũtanaweta itumi sya kũtia wĩa. O na wĩ ũvoo nĩwaweta kana nũminĩte kũnengane valũa wa kũtia wĩa kwĩ ngavana Wavinya Ndeti. Kũtia wĩa kwa Yumbya kwĩũka kavinda ka ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ methĩĩtwe maiteta kumana na ũiiti mũtwe kuma sivitalĩnĩ kĩvathũkany'o ma kaũntĩ ĩĩ. Daniel Mwongela, tũelesye kwa wĩthĩanu. Ĩtina wa kũsoma Mbivilia ĩvukunĩ ya Mũtavany'a kĩlungu kya 3, Yumbya nĩwaweta kana ve ĩvinda ya kĩla ũndũ, ĩvinda ya kũthũkũma na ĩvinda ya kũtia wĩa. I want to say that, as the Bible says in Ecclesiastes 3, there is a time for everything. There is a time to cry and a time to laugh. There is a time to come in and a time to leave. My time to leave the department as the Minister for Health in Machakos County Government has come. Kwĩsĩla valũanĩ ũla waandĩkĩa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, Daniel Yumbya nĩwaelesye kana ve ĩvinda ya kĩla ũndũ na ĩvinda yake ya kũtia wĩa ta minista mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyĩvikie, o na kũtw'ĩka ndanaumbũla o na vanini kĩtumi kyake kya kũtia wĩa. This evening, I have written a resignation letter to Her Excellency Honorable Wavinya Ndeti. It says, Honorable Wavinya Ndeti, EGH, Governor, Machakos County. Dear Your Excellency, reference is resignation from the position of CCM Health. Reference is made to the above, and I hereby tender my resignation as the Chief Executive Committee member for Health, effective from the date of this letter. I wish to thank you, to take this opportunity to thank you for the opportunity you accorded me to serve in your cabinet. Ĩtina wa kũsoma valũa ũũ, Yumbya nĩwoombanie mĩio yake, vala katĩ wa mĩio ĩno nĩyĩvo Mbivilia ya Kĩkamba na ya Kĩsũngũ, visa ila wakũnĩtwe e na Mũsumbĩ Doctor William Ruto, ingĩ e vamwe na ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, na mĩthĩnzĩo ĩla wanengiwe ya kwonany'a ũthũkũmi wake mũseo ta minista silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, na aumaala ovisinĩ. Sasa nasema hivi, jambo ambalo mimi sijasema isiwekwe kwa mdomo yangu. Yale yote nilitaka kusema yako kwa hii barua. Asanteni. Kũtia wĩa kwa Daniel Yumbya nĩkwookĩlya maũkũlyo manene kwĩyũka ĩvindanĩ ĩvũthũ, ĩtina wa ũla ũnaĩ mũnene wa athũkũmi ovisinĩ wa ngavana wa Masakũ Lawrence Ngovi kũvutwa wĩa kwa itumi ila itanamba kũeleeka. Ti aa elĩ oka matiĩte wĩa kana kũvutwa kuma ũkavanĩ wa ũtongoi silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, ĩndĩ ũla waĩ minista mũvĩanĩ wa devolution silikalĩnĩ ĩno ya Masakũ, Joyce Mwikali, nĩwaũngamiwe wĩa na kũvikĩa ũmũnthĩ ndaaĩsa kũtũngwa. Ũngĩ ũla waũngamiwe wĩa nĩ minista mũvĩanĩ wa itheka, Philip Kilonzo, vala nake minista mũvĩanĩ wa amũika na mathaũ, Onesmus Mwasya watiie wĩa, o nake ataaĩsa ũnengane kĩtumi kĩla kyatumie atia wĩa. O ũtee wa maminista asu, maovisa mbee wa atatũ kana ma chief officers ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩmaminĩte ũtia wĩa. Ĩkũlyo ĩnene ĩla yĩendee kũthũngũũta ene nthĩ nĩ, nĩ kyaũ kĩũya kĩngĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ? I thank you. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea mũno Dan, na ĩndĩ ĩsu nĩyo ĩkũlyo ĩla ene nthĩ ma Masakũ na Ũkamba maendee na kũkũlya, nĩ kyaũ kĩũya kĩngĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ? Dan nĩwaũtavya ala matiĩte wĩa, ala maũngamĩtw'e, na ala methĩĩtwe mai resign mo ene, angĩ makavutwa nthĩnĩ wa ĩ silikalĩ ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ. Kyonthe kĩkumĩla nĩtwĩthĩaa tũikũetee nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV. Tũsonge na mbee. Ene nthĩ kĩsionĩ kya Mwaeba, sub-kauntinĩ ya Jomvu, kauntinĩ ya Mombasa, nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũmetana na kĩtonga kĩmwe na kĩla kĩthĩĩtwe kĩyenda kũmang'uthũla kuma kĩthekanĩ kya eka mbee wa 30, na kĩla meũweta kana methĩĩtwe mayĩkala kwa kĩlungu kya mbee wa myaka 60. Ene nthĩ aa na ala me na ũthatu mwingĩ mũno nĩ kana nĩmakũweta kyumwanĩ kĩvĩtu nĩmanavithũkĩwe nĩ nguthu ya imwana ĩtongoew'e nĩ maovisa ma volisi na kwomboewa nyũmba syoo, vala maumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũlikĩlĩla katĩ na kwĩtana mĩsyĩ mbee wa 30 na ĩla yĩkalaa kĩsionĩ kĩu. Angelina Musee nĩ livota witũ kuma Mombasa. Ene nthĩ aa nĩmaelesye kana kyumwanĩ kĩvĩtu nĩmavithũkĩwe nĩ nguthu ya imwana na ĩla yatianĩte na maovisa ma volisi na kwombolewa nyũmba syoo vala yu mate na mawĩkalo. Viongozi wako, sisi tulikuwa tukikaa tukijua hii community imekuwa kama community land, tutakuja tuweze kugawanyiwa, tugawanyiwe vipande vipande, kila mtu aweze kupata sehemu yake. Lakini leo tutashangaa tajiri kutoka from nowhere amekuja, amenyakua, ametuvunjia, watu wanalala nje kama vile mmeona, watu wanalala nje mpaka sasa pale mnavyoona. Nyumba ndizo zimeangushwa, watu wanalala nje, watoto hawana mahali pa kupikia, mvua, jua, yote ni yetu. Kwa hivyo wanavyoweza kupewa haki. Lakini huyu tajiri akija, huwa anasema ameuziwa hii shamba na Geshanga. Sasa hatujamuona hata huyo tajiri mwenyewe anajiita Shereji. Sasa hiyo tarehe 10 tulifuatwa hapa saa 10 usiku na maaskari wa kutoka Jomvu. Hiyo court order anasema hawakutuonyesha. Ĩngĩ nĩmakũelesya kana nĩmethĩĩtwe mayĩkala kĩthekanĩ kĩĩ kwa kĩlungu kya myaka mbee wa 60 me na mũuo, na vaiĩ kĩtonga kyaavikĩĩa kwĩyumĩlya ateo oyu mĩtũkĩ vala kĩtonga kĩĩ kyambĩĩsye matĩsya na kwambĩĩsya kwaka ũkũta kĩthekanĩ kĩĩ. Ni miaka karibu miaka 60 na tumeishi hapa, hatujaona watu ambao wanakuja wakiclaim kama hii shamba ni yao. Juzi tumeshangaa hii tarehe 10 ya mwezi wa 7 hii mwaka huu, ndo tunaona kama Shereji amekuja, anasema mahali anunua, na hatujawekewa mkutano kwa chifu, hatujawekewa mkutano kwa mzee wa mtaa, hatujawekewa mkutano kwa DO, na tunasemekana kama kuna court order. Court order yenyewe ambayo ilikuja, hatujaiona sisi kwa macho, tumeshtukia, tumevunjiwa, na wanasema kwamba ni lazima tuweze kutoka. Tena anatuma watu wake hivyo hivyo, wanatufuata kila saa, wafanyikazi wake. Wanasema, anatuuliza, "Hamjaondoka?" Na isitoshe, hapa sisi, area hii yote tulipewa namba za squatter. Yangu ni F13/06. Yule F13/04. Huyo mwingine F13/05. Kuendelea hivyo. Yu ene nthĩ aa na ala me na ũthatu mwingĩ mũno nĩmeekaĩle silikalĩ kũlikĩlĩla katĩ na kũmetana nĩ kana maeke kũnyamasw'a nĩ kĩtonga kĩĩ. Mpaka saa hii hatujapata mwelekeo wa kujua sisi tunaenda wapi. Na viongozi tuko nao, sio kuwa hawajui, washaelezewa, na hakuna kiongozi yoyote ashakuja kutushika mkono ama kutuambia kuwa janga hili tunawasaidia kwa shauri, sisi ndio mlitupatia kura. Kwa hivyo tunahitaji viongozi waangalie hili janga la sisi huku tumevunjiwa, na sisi tunaenda wapi ama tunakula wapi. Kavindanĩ kau, Bradley Ouna, na ũla nĩ mũteti wa haki sya mwene nthĩ, nĩwakũlya silikalĩ kũmatetheesya ene nthĩ aa nĩ kana maikavikĩĩe kwasya kĩtheka kyoo kũla kwĩ kĩtonga kĩĩ. Pale ambapo kipande kile cha shamba kiko ni mahali security area. Anayebomolea hawa mashamba haya anataka kutengeza inner container depot, na pale ni karibu na uwanja wa ndege, mita kama 5 kutoka uwanja wa ndege. It's a security risk hapa Kenya kuweka inland container depot karibu na uwanja wa ndege, kulingana na vile hali ya Kenya ilivyo kwa insecurity na mambo ya terrorism. Pili, tunataka kuambia, na hata kama yule bwenyenye ataweza kutoa wale, waweze kulipwa, Kwa saa hii wale wakazi ambao wamebomolewa manyumba wanalala kwa baridi, mvua inanyesha, hakuna court order, na ile court order ambayo anaileta pale tunaiona kama ni fake. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Muse. Na ĩndĩ livoti ĩsu yake Angie ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo wa mbee, na twĩsyokethya na maũvoo mbeange kwa oyu. Katwamba ũthi matukanĩ. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Osa na ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtaakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũini. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩsĩ kana kanisa wa mbee vyũ nthĩ ĩno yitũ wa AIC ũkwatĩkanaa Ũkambanĩ? Kaundinĩ ya Kitui, kĩsionĩ kya Ikutha, lelũnĩ wa kuma Kitui kũthi Kibwezi, nũkwĩthĩa kanisa wa AIC Ikutha. Kanisa Kanisa ũũ waakiwe mwaka wa 1891 nĩ missionary wetawa Portman, atetheew'e kũkua syĩndũ sya mwako nĩ ombi ma mbisũ ala maumaa Kĩbwezi kũka Kĩtui ta kĩlomita 80. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Kalivũ nĩendee na kũũmanyĩthya, na nenda tũsyokee livoti ĩngĩ twĩmĩnengete ũito ĩũlũ wa kũthũngũlũlwa kwa maminista olote. Ĩseso ya kũthũima maminista eũ olote ma nzama ya kelĩ ya maminista ya President William Ruto nĩyambĩĩa kwĩ ũmũnthĩ, vala mbunge yamekĩa kĩthiminĩ maminista atano olote, kĩla ũmwe ayĩtetea mbee wa nzama ya mbunge ya kũthũima waĩlu wa maovisaa olote ma silikalĩ, kana Committee on Appointments, ĩla yĩ ungu wa mwene kĩvĩla, spika wa mbunge nene Moses Wetang'ula. Wa mbee kũlika kĩthiminĩ kĩĩ eĩ minista mwolote mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, ũla ũthũkũminĩ wa maovisaa ma volisi ĩvindanĩ ya maandamano ala manaĩkw'o ma mũika wa Gen Z wooka kũmwandũa maũsũngĩo kauta. Angĩ ala mavika mbee wa nzama ii nĩ Doctor Deborah Mulongo, Alice Wahome, Julius Migosi na Mwandu Soipan Tuya. Benjamin Mwaka atinda mawakonĩ ma mbunge na atũmbanĩsya ĩ livoti. I, Kithure Kindiki. Kwa ĩvinda ya kelĩ, ungu wa silikalĩ ya President William Ruto, Profesa Abraham Kithure Kindiki eĩ kĩkangĩonĩ ĩngĩ mbee wa nzama ya mbunge ya ũthũimi, kũvũkany'a itumi na waĩlu wake ta minista mwolote mũvĩanĩ ũla ũnaĩ nzamanĩ mbĩtu ya maminista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ. Kindiki aivũĩlwa nĩ ĩtu ĩnene ya makũlyo ĩũlũ wa ũthũkũmi wa volisi ĩvindanĩ ya maandamano aa manavĩtie ma mũika wa Gen Z. Ayumbe nĩmamwenda kwa ũmĩlu onany'e ũndũ ũtonya kwĩtanany'a na ikuũ vamwe na maũmĩsye ma ene nthĩ aingĩ mokonĩ ma maovisaa ma volisi ĩvindanĩ ya maandamano ano. If you look at what happened in the last 2 months in this country, the demonstrations and the kind of things that happened, in my view, you look like somebody who was lost. Your presence was not being felt. Your omnipresence was not being felt, if I may say so, because you could see abductions were happening, human rights abuses were happening, but the minister's voice was not being heard in that situation. What do you think, what makes you think that you can serve again in the same docket? That the reason that I didn't talk every day is because the events the honorable member is referring to were mainly operational issues. The work of the minister, the cabinet secretary for interior, is to give the organs of national security that fall under that ministry policy direction and policy guidance. And in particular, because we are talking about the police, Mr. Speaker, the police is under independent command. The police did their best, and in the event as it is possible that any officer went beyond what is allowed in terms of the use of force, it is now the work of the Independent Police Oversight Authority and other accountability agencies to help the country to bring to closure the issue of justice for excess use of force. Kavilũ kaa kainongamĩla kũthũimĩa vano, Kindiki nũlasimĩka kũelesya itumi sya aki sya ene nthĩ kũvũthĩĩw'a nĩ silikalĩ kwony'a maandamano, vala walũmĩlĩĩlya mwolooto mũseo ũla wambĩĩie na mũika wa Gen Z ũnalikĩlĩilwe nĩ mbũlĩli na kũtw'ĩka maandamano ma ũng'ei wa malĩ, na nĩwathana asyoka ovisinĩ eũka na mwĩao imbya wa kũlũnga maandamano ĩũlũ wa ũtalo wa ene nthĩ mĩatĩanĩonĩ ĩĩ na kĩeleelo kĩtheu kya mĩatĩanĩo ĩno. I've been asked to say whether I'll change my language. Mr. Speaker, I need to clarify that it is true I have used very, very unique language. But, Mr. Speaker, this is security language. Ayumaalũka Mwandu Debra Mulongo e mũomonĩ, eyũmbanĩtye kwĩtetea ũndũ wa kwaĩlya mũvĩa wa ũiiti tawe minista mweũ ethĩwa mbunge nĩkũmũvĩtũkĩthya. Mulongo nĩwaweta veĩthĩwa vata kũseũvw'a kwa nzama ya Health Service Commission no kana kũthesya sekta ya ũiiti, vala ĩkũlyo ya kũkitana na angangany'a ovisinĩ mũnene wa mũvĩa wa ũiiti Afya House yamũvĩngĩĩsa vyũ mbee wa nzama ĩno. Will you be able to manage the cartels in Afya House? Because the home of cartels is Afya House. It was christened Mafia House some time back. Do you have what it takes to fight the corruption cartels in Afya House, in NHIF, the cartels in KEMSA? Do you have what it takes? Regarding being able to manage the mafias. You can't manage them, you confront them. That is what you have been asked. You eliminate them. So, Honorable Chair. Your colleague who came earlier said you neutralize them. First of all, we can look at prevention than treatment. And one of the areas is the early warning indicators. We can use a digital platform, yeah? We can use, you know, open tenders or transparent tenders, and we can use independent bodies to monitor this, and engaging the EACC and other bodies. I, Alice Muthoni Wahome. Na Mwandu Alice Muthoni Wahome nũlolotetwe kũsyoka ĩngĩ nzamanĩ ya maminista mũvĩanĩ wa itheka, Julius Migosi, ũla ũlotetwe kũtw'ĩka minista mũvĩanĩ wa kĩsomo, na Mwandu Soipan Tuya, ũla yu ũkwĩthwa ithaa iatũ mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩ na maũndũ ma ita, nĩmo meĩ ma mũthya kũlika kĩvĩlanĩ kĩĩ mutea. Ungu wa itho ĩkalĩku ya spika mbungenĩ ya katĩ Moses Wetangula. Bring the next. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge nĩ kauntinĩ ya Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ nĩ mũvea Mwaka, na ĩseso ĩsu nĩkũendeea kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ nginya wa kyumwa. Tũisonga na mbee, mwaitũ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Kĩtondo Mwenga kuma ũtũinĩ wa Kalanduli Ngomeni Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, na ũla kwa kavinda kaingĩ wĩthĩĩtwe aivoya ũkomo kwa atũi kumana na mathĩna ma nyũmba, nĩwakũlya ndongoi kauntinĩ ya Kitui na andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye kũkwata nyũmba yĩ kĩtumi. Aineena na Mũtongoi TV, mwaitũ ũsu, na ũla nĩ ndiwa na wĩna syana ilĩ syĩna mathĩna ma kĩlĩko, nĩwawetaa ta we wĩthĩĩtwe wĩkwatyo na ũtethyo kwa syana isu, na ndena ũtonyi wa kũkwata nyũmba vandũ matonya kwĩvitha ĩvinda ya mbua kumana na ũkya ũla wĩkũmbĩlĩte mũsyĩ ũũ. Onesmus Kyalo nũthaie iatũ na avika Ngomeni na atũmelesya ĩ livoti. Kanye ndiĩ ngyai. Wĩneena ata na imwenekewe? Mwaitũ kwa ĩsyĩtwa Kĩtondo Mwenga kuma ũtũinĩ wa Kalandũli Ngomeni, ĩla ĩ Mwingĩ ya ĩũlũ va kauntinĩ ya Kitui, ethĩĩtwe kwa kavinda kaingĩ evoya ũkomo kuma kwa atũi kumana na mathĩna ma nyũmba, na mũno ĩvinda ya mbua, vala wakũlya ndongoi kuma vaa kauntinĩ ya Kitui itongoew'e nĩ ndongoi ya aka Doctor Irene Kasalu vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye akwate nyũmba yĩ kĩtumi ũtonya kwĩkala na syana syake. Kũndũ kwa ũkoma kwĩ na thĩna, nũndũ nyie katavw'ĩlũ kakwa no kamwe nĩ na kyana nene na kĩũkoma. Kĩingwa vandũ kĩkoma. Tũkaa twĩtũngĩanĩe vamwe ta makitĩ. Na mbua ĩnĩkya kua tũthi ũkoma mĩsyĩnĩ. Mbĩ ũla wĩtawa Katalũ, nĩnamũkũlya endetheeje. Koma nĩ thĩna. Mbua yaoka nene tũkaa tũkwiyũka, tũvũthĩte na ũtukũ tũthiũka mĩkyĩnĩ. Kũnyomba iwavalũkangie. Ve mũndũ ũmbakia mũtumĩa wakwie. Mwaitũ na ũla nĩ ndiwa ethĩĩtwe na syana itatũ, vala ilĩ syĩna mathĩna ma kĩlĩko, na ũla ũmwe nĩ ũnavonokie kuma thĩnanĩ wa kĩlĩko ĩtina wa kũvoa. Ũtethyo ũyũ wĩndetheeje na wĩndetheeje nĩ ng'oi na ngũa kya wana ũũ vala kũthomea, vandũ va ũkoma na lĩu. Ona wĩ o vo, mwaitũ ũũ ena mwĩĩtu ũmwe na ũla ũvikĩte na kũtetheka na syana ilĩ ila wendee na kũthĩnany'a nasyo ũndũ syũvikĩa na kũsoma vamwe na kwĩmanthĩa kĩndũ kya kũya. Ũmwe nĩ vuvu, ena wana wĩlĩ, vai ũndũ wĩtethakya. Mwana ũngĩ nĩwathũkie. Mũtumĩa mũnene wĩtawa Mũtee, nake nĩwathũkie, kĩlĩko ĩkyathũkie. Ũthu ndetethya, andũ asu monthe ninyie ndethakya. Na kũkomana ndametalaa, nũndũ mbandaa nĩ thimbi, kũũkawa kw'onthe. Ndiĩ ng'oi, wana kũu nĩkeaa na kyatĩ, na kũveka kĩvarũa. Kũvanda nĩ nthangaa nĩ thimbi. Thĩna ũmwe nũthu. Kĩw'ũ ndavangomeni na katoma na mũongo. Ũte na mathĩna ma nyũmba, maũndũ ma mĩĩle mũsyĩnĩ ũũ nĩwaweta nĩ thĩna mũnene kumana kwĩthĩa atanakwata ĩvinda ya kũĩma mbua yaua, vala ĩvinda yingĩ ũneekonasya kũsisya syana syake ila syĩna mathĩna ma kĩlĩko vamwe na tũmwĩsũkũe tũũ na kũema kũthi mũũndanĩ. Ũũ ve kũtũmwa, ũla ve kũtũmwa. Kaa yu iko nĩkeambĩndangie vu, akwĩndanga tũũvanda. Yu iyo nendaa kathomea va ndungunĩ. Ĩndĩ ũketha kwĩthĩa ndungunĩ nĩ ve ma, na ve mũndũ wĩ na vinya ũtonya ũmatwaa vandũ mathomea, no mathi ũthoma. Na ngũti wa thĩna wakwa. Atũi make na ala maneenaa kĩsese kĩĩ nĩmaweta kana mathĩna ma mwaitũ methĩĩtwe memakita mũno na kũkũlya no kana avikĩe na kũtetheew'a. Ta jirani wa kĩveti kĩĩ wakĩtawa Kĩtondo wa Mwĩsi, kĩna mathĩna ma kwĩkala na mathĩna. Andũ ala matianĩtye ũsyo mũũme nĩwetiĩte makĩlengie na kyakĩte kĩ kyoka. Ikoou nĩkĩthĩawa na mathĩna kĩna andũ matoelewa, angĩ mena mathĩna ma kũthi, syana sitomanye kũũngama, lakini kyo kĩkalaa na thĩna. Yu nĩngũkũlya ala me ivĩlanĩ matonye kwona tei makĩtetheesye, teka ũndũ ũngĩ, tei syana nasyo. Nũndũ na vandũ va ũkoma nĩ mathĩna nĩtakĩaa. Irene Kasalũ, nĩngũkũlya, katika Kitui, kĩveti kĩĩ no mũndũ mũka taku ũkĩtetheesye. Yu metho onthe masyaĩte ndongoi ila ikwĩyumĩlya kũtetheesya mwaitũ ũũ kuma ũkombonĩ wokya. Ngakwata o vandũ va ũkoma vatheo. Thĩna wĩ vu, kang'oli. Ngwakya kana kaa, na kaa kangĩ ikothi sukulu. Meena ũla ũmatetheekya, thĩna ũmwe nũthu. Kĩw'ũ nĩ mũongo, ngwakya ũvu, ngwa twĩvũa, twĩkalaa twilye. Ĩĩ nĩ thĩna ũthu. Wataveri ingĩ kyo kyakuua, mwĩnyw'a. Nĩ thĩna mũnene mũno. Ndilivota Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV, kuma Mwingĩ ya ĩũlũ va kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Ones. Twĩsonga na mbee, silikalĩ nene kwĩsĩla mũveanĩ wa kĩsomo nĩyendeka yĩendee kũkwata mbau kana masomo ma kĩũvundi nĩ kana kũĩkĩĩthya ũtalo mũnene wa amũika va nthĩ ya Kenya nĩweethĩwa ũtonya kũvika imanyĩsyonĩ isu na kũkwata masomo ala meũmatonyethya kũkwata mawĩa. Ũũ nĩ wĩtano kuma kwĩ mũandĩki wa ngwatanĩo ya atei ma ndĩni ya Kĩislamu, Sheikh Said Omar Mutisya, ũla waweta kana amũika kũmanthĩwa myanya ya mawĩa no kũtetheesye vanene kũmina mathĩna ala maendee na kwĩkumbĩla kana kũmekumbĩla na kũtuma matwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo kĩla ĩvinda. Kya mbee, nyie nĩ nthĩnĩ wa education, nĩ mwalimũ, na nĩkalaa County Education Board. Silikalĩ yĩna program ĩnaetie ya funding, tene na fund ya university, na manavingwa, manosa TVET, manosa colleges. Yu ĩkembwa ĩnaneenie kya w'o, eka kya kĩsiasa, nũndũ ĩkwete TVET, ona ti ila syĩ government, ĩkwete TVET syonthe, program ĩla twĩ nayo, ĩkakwata colleges syonthe, medical training school, na ĩkakwata vamwe na teachers training schools. Ĩkavingũĩa amũika ala mataendaa university, yu makaosawa kũvĩtĩa KUCCPS ĩla ya ũplesi, na makafandiawa, makaapplya, makafandiwa nĩ HELB. Yu kau twĩkĩtwa kũlya silikalĩ, nengĩ tũikemba tũkĩtia kũneena, twone meka. Aya, kĩla kĩngĩ kya kelĩ, mĩsukasuko ĩyumĩlile wesa ĩthĩa nthĩ ndĩkalĩkaa, na Kenya no yitũ ithyonthe, o andũ ma ndĩni, o president, o ndongoi, Kenya no yĩve vandũ tũi. Na ĩndĩ twasisya mavuku metwĩa, ĩndĩ iongozi inengawe ndaĩa. lakini nasyo singanengawe ndaĩa, embwa nasyo nĩũatĩĩa myamũlo ya sheria na nĩũatĩĩa myamũlo ya Ngai. Nĩw'o tũasyaa o maũndũ elĩ. Nthĩnĩ wa mĩatĩano ĩla yĩ kw'o, nĩtũũkany'a syana ii sitũ. Nikũnĩte o wĩa mũseo, nũndũ syĩkũlyo haki syoo, syĩkũlyo o kũla tũũngamĩwe naĩ, lakini iikũlya ikamanyaa ĩla ũkũlya haki yaku, nĩ lazima naku ũnenge ndaĩa haki sya andũ ala angĩ. Aya, na ĩndĩ kũvikĩa vau twamba kũthi ũthyũmũonĩ ũngĩ wa kelĩ, nĩngwĩtha ndĩsyokethya na maũvoo mbeange. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsanaa naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ onake mzee by the way ndendaa ngewa ii sya ũsola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths. Hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanyukanga. Kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o namũeka ngwambĩa ũmũsola. Embosa, emboa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Ona ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa ũisaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Shetani Lava Flow nĩ mavia ma kĩvuthĩ ala makwatĩkanaa sub-kauntinĩ ya Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩ kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, o tondũ nĩĩ nĩnakũelesya Shetani Lava Flow, kana mavia ma kĩvuthĩ, kana kĩvuthĩ, nĩmo maseũvĩtye syĩma sya Kyũlũ. Nĩnĩsĩ syĩma sya Kyũlũ syĩ nguma kwa andũ aingĩ. Mũkamba w'onthe ũla wĩna myaka ĩnasonganga ũkamũkũlya, vai ũmwe ũtenthwaa esĩ syĩma sya Kyũlũ. Na ĩndĩ mavia aa nentha ngĩũnengeleelya kana ngĩkwony'a, aya nĩmo maseũvĩtye syĩma isu sya Kyũlũ. Kethwa nũkwenda ũtambũka kĩsionĩ kĩĩ, no masaa 5 ũtwaĩte ngalĩ yaku kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo nyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmba waketeme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũyĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kĩkwĩkĩka katika Kenya Kwanza. Vai mũthenya ona ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua njũkũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani mainomanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end, kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Nĩthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya, na tũtasongete na mbee, nĩenda kũsoma amwe makatĩ wa maũtũmani. Ve mũndũ ũkwasya Yumbya ekĩwe nzĩnĩ. Ũsu nĩ woni wake, easya mũvĩa wake nĩwĩthĩĩtwe na syĩko sya ũng'ei. Kũu ũsu nĩ mawoni make, ndanaweta ĩsyĩtwa yake. Ũngĩ asya Mũtongoi TV, Yumbya aelesye kĩtumi kya kũtia wĩa. Nĩ Bernard Mwenze, ngalĩko sya Mbooni. Aha, ũsu easya aelesye nũndũ Yumbya aitia wĩa, ndanaelesya itumi sya kũtia wĩa nĩ syĩva. Mũndũ ũngĩ asya Mũtongoi TV, Erasto, good evening, good evening, Yumbya, wona aitia wĩa ve kĩtumi. Okay, ũsu etwa Esi ngalĩko sya Mombasa. Ĩkũmbĩ yeekie ata wakyumwa? Oo, kwaĩ na kathĩna twaĩ nako ĩndĩ maũndũ mesa kwĩthĩa me sawa sawa. Mũndũ ũyũ Esi kwoou wakyumwa twĩthĩane vau ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Tũsonge na mbee. Waki wa soko wa matukũ aa ũla ũkua kĩmanza kya silingi milioni 700 kũya Embu wĩkwatiwa kwambĩĩa mwaka ũmwe ĩtina wa President William Ruto kũvingũa ĩseso yĩĩ ya waki ũsu. Kwambĩĩa kũselew'a kwa waki ũũ kwĩwetwa ta kumanĩte na ĩseso ya kũthamya atandĩthya sokonĩ ũsu na kũmamanthĩa vandũ vangĩ va kũthũkũmĩa. Vala aineena ĩtina wa kũtambũka sokonĩ ũsu, minista wa itheka, nyũmba na mwĩana wa masoko kauntinĩ ya Embu, Raymond Kinyua, ũwetie kana soko ũũ mweũ ũyĩthĩwa ũtonya kwĩanĩa atandĩthya 3,000. Mwaka uliopita tulikuja hapa tena, ingawaje tulipata tashwishi kidogo. Ni vizuri niseme kwa hakika, on behalf of Her Excellency, ambaye pia akikuja ataongea na nyinyi na ataongea na raia na traders wetu, ambao ningetaka kuwashukuru sana kwa sababu tuliwapeleka mahali tunaita Canaan, na tunajua vizuri, ingawaje ni soko mzuri, pia haina space ya kutosha ya kujumuisha kila mtu, kwa sababu tunataka hili soko likijengwa, kwa sababu iko na capacity kubwa, wale wafanyibiashara wote wataweza kuingia hapa ndani kwa soko, ndio tuweze kuplan town yetu vizuri. Kazi imeanza na we promise you guys of Embu County, especially the hustlers, the traders, we are going to deliver. Kitu ya kwanza, hii project ni ya Embu County na the people around ndio watu watapewa kazi. So tell a friend to tell a friend from Embu County. Kazi iko, project iko, wakuje. Imeanza, contractor mmemuona anaitwa Pini, na sisi ndio client, lakini tunafanya kazi kwa pamoja na gavana wao na Mheshimiwa Rais. So si tumeanza kazi kuanzia leo, kesho, mfuatilie. Hii mradi ni ya Economic Stimulus Program. So wafanyikazi ni hapa. Materials anunue hapa. Aende hardware hapa. County, ukisikia contractor anataka kutoa material nje ya pale, kata SS ili anunulie watu hapa. It is an economic stimulus ya kusaidia watu wa Embu. So mimi yangu ni kusema tuko works na tumeanza kazi. Andũ angĩ atano nĩmasindie silingi milioni 1 kĩla ũmwe nthĩnĩ wa ĩthaũ ĩla ĩtwaiwe nĩ kambuni wa mĩkũũ mwakanĩnĩ wa Safaricom ya Shinda Mamili Kama Bingwa. Atano aa nĩ Erickson Imbwaka kuma Bulbul, Jacqueline Nalari kuma Nanyuki, Jared Nganyi wa Khwisero, Betty Chebet kuma Kuresoi North, na Timothy Mulei kuma ngalĩkonĩ sya Likoni Ferry, kauntinĩ ya Mombasa. Ingine ukiekelea, ukiwasha tochi, uache. Kwa majina inaitwa Jacqueline Ndaroi na nimetoka Laikipia, Irpolei. Sasa mimi tu nitashukuru Mungu, nitashukuru Mungu na Safaricom. Juu kama sio Mungu na Safaricom, singepata hiyo pesa. Hata mimi sijasoma, sasa ninafanya fanya tu biashara, ninaitumia M-Pesa sana. Mungu akanisaidia hapo. Sasa hata kwa hiyo pesa ile ya community, nimechagua shule ya Irpolei Primary School. Hiyo pesa ya community itaenda kufanyiwa kazi huko. Nashukuru Mungu na Safaricom, watu wengine waendelee kama mimi wapate hiyo pesa. Mimi ni mama, niko na watoto watatu. Sina mzee, mimi ndio tegemeo. Tena niko na watoto ya mama yangu, juu mama ameaga, baba ameaga. Mimi ndio ninasomesha hiyo watoto. Wengine wako high school, mwingine ako CBC. Sasa kwa wote nitasaidia Mungu. Sasa ile Today we were gathered in Nanyuki to award two of our five millionaires this week. Each takes home a million shillings. Over and above this, they take home 250,000 shillings for a community project of their own. This is what we are calling Shine Kenya promotion, whereby we say everyone is a winner, and we do not want to leave out the community in this. Once you win the 1 million shillings, you also get a project of your choice, be it a school, be it a hospital, to deliver 250,000 for the projects. And how we go about this is any amounts that you spend, if it's for M-Pesa or buying bundles, you don't need to log in or you don't need to opt into any. All you need to do is just spend and you get some Shine promo awards, Shine points that now move you to getting, you can get lucky. Tũtanamba kũmina, ve ngewa ĩngĩ twĩmĩnengete wĩto nĩyathĩnĩkĩwa nĩ Lina Mũsangi, yu yĩ sawa sawa. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwathingĩlĩla kana ndeĩsa kwĩkonĩa na ũneenany'a o na ũmwe na silikalĩ ya President William Ruto. Aineena kwĩ ĩyoo masaanĩ ma mawĩoo ĩtina wa kũvika kyathĩnĩ kya kũvoya mwĩĩ wa mũtangaasi mũtũtia Mercy Mawĩa Kamwetangi kanisanĩ wa AIC Mĩtamanĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, Kalonzo nũwetie kana ũmbano ũla manatwaisye na Raila Odinga ũnaĩ wa nzama nene ya Azimio, na vala manamũkũlilye Odinga makũlyo ĩũlũ wa ũnyanya wake na President Ruto, ĩtina wa amemba ana ma kyama kya ODM kwolotwa ta maminista nĩ President Ruto. Lina Mũsangi nũkũlivoti. Onena mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana mũkutano wake na Raila Odinga katĩ wa ndongoi ingĩ ũnaĩ wa kũneenea ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio la Umoja ĩtina wa ndongoi inya sya kyama kya ODM kwolotwa ta maminista, vala wavũthĩĩsye ĩtambya yĩĩ ya atongoi aa ana. Kalonzo nĩwaweta kana vai kwĩthĩwa ũneenany'a na serikali ĩĩ ya Mũsumbĩ William Ruto na kwĩthĩwa mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kwĩthĩa nawetie kana vanaĩ na ũneenany'a nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio kũkonĩa kwĩkala nthĩ na mũsumbĩ nthĩnĩ wa kĩla Ruto ũkwĩta national unity. The Honorable Raila took the opportunity to brief the summit because we had not met, we have not met for quite a while. Was from that briefing was these members, the four of them at the time, were very keen to join Ruto's administration without even a properly negotiated coalition agreement. Ni kama mtu ako na hamu kuolewa. So they jumped in and we got that briefing. But we also, I remember telling my brother Raila that you have been snookered. Those are the words I used. That this thing about national conversation or convention will not happen because Ruto has got what he wanted and what he calls government of national unity. And there's no government of national unity because there cannot be. Even if for a moment you are to assume amechukua watu wa ODM, But ODM plus Kenya Kwanza is not national unity. And so the rest of us are very clear that William Ruto snookered Raila Odinga, and so Raila was himself very unhappy. He was actually telling him, calling him from, or sending emissaries to tell him not to announce a cabinet, his other half, before he came back. But that is all now water under the bridge. Kalonzo nũkũweta ta ndongoi ya kyama kya Wiper nũnanenganie mwolooto kana ayumbe ma kyama kĩĩ maĩle ũleana na nzama ĩĩ ya maminista na mũno ana ala manaumie kyamanĩ kya ODM. Yĩngĩ nĩwaweta kana onetha ti wendi woo kũvunzya ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio One Kenya, wetha vakethwa na vata, ngwatanĩo ĩĩ ĩkavunzwa nĩ ndongoi syonthe. Realization of a viable Azimio la Umoja One Kenya coalition. However, we took the decision that Azimio will stand as Azimio. And if we are going to disband Azimio, we'll do it together, not separately. Because even our friend Peter Munya, who wanted to issue a statement that is also PNU is pulling out, we are able to agree if we are going to have to do away with Azimio la Umoja One Kenya, which is not our intention, we'll have to do it together. Take a decision. So I thought it's important. Another thing that came out of that consultation. Kumana na kwĩthĩa na nzeke sya kana mũnini wa mũsumbĩ nũkwenda kwĩkw'a nza wenda impeachment, Kalonzo nĩwaweta kana wetha mũtalatala wa kwĩkw'a nza kwa Gachagua ũkavikwa mbungenĩ, ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio ĩkaleana naw'o. Nake ũla waĩ ngavana wa Kitui Mwandu Charity Ngilu nũwetie kana ena mũĩkĩĩo kana mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper akeethwa mũsumbĩ sua ũmwe. The summit of Azimio, including Raila Odinga himself, we have taken the position, if they bring an impeachment motion against the Deputy President, what is his name? Riggy G. We will, Azimio, oppose it. We don't want to be drawn into those unnecessary fights between a sinking administration. Tumekataa hiyo. We said we are not interested. So even today, you see they are fighting over who is Secretary General, who is not Secretary General, those things. So let them fight their own battles within their coalition. They should not bring Azimio la Umoja into their catfights. Ngũripota Evelyn wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina Mũsangi, na ĩndĩ twĩvika vau vilinginĩ witũ wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, saa 3:30 nĩtũkwalũka ĩngĩ ngũnengeleelye ũ vilingi maũvoo aa na angĩ o tondũ tũkĩtha tũkũmbanĩsye na atetheew'a nĩwe Terry Mwende kwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo kwa oyu tiwane.